Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg, cov niam cov txiv, cov muam phauj yawg laus, cov nus npawg txhua leej txhua tus na. Ntawm no ces kuv tuaj txog lub zos Xam Luam los. Hnub no kuv tuaj saib wb ob tug nyuj, wb coj tuaj tso nram kuv txiv lawv tshav nyuj ces kuj tau yuav luag muaj ib hlis no tsis tau tuaj saib yom. Ces hnub no kuv rov tuaj saib na, tab sis mas kuv coj coj me nyuam es kuv thauj kuv peb tug me nyuam, ib tug zaum coj dab, ib tug kuv ev xwb, thiab ib tug ho zaum nram pob tw ces peb plaub leeg ntawd ces kuv thaij tsis tau thaum tuaj thiab thaij tsis tau thaum tuaj txog. Es kuv tsom kuv txiv peb lub tsev rau nej saib na. No yog kuv txiv peb lub tsev. Ntawm no yog kuv tus nyuam ntxhais na, tus cov tom peb muab tsheb cav thauj no yog tus dab laug. Ab laus, txav ntej tsav peg los tuaj ua tsheb cav rau koj. Cov taw no nej cov dab tub, dab tub cov taw puas nej cov? Puas nej txiav taw ntau no na, es cov nram no puas yog? Nej cov txiav taw ntau tsawv thiab yom. Kav liam mas nkawd yuav qhov twg txog nkawd saib koj mus koj. Lawv lub tsev rau cov phooj ywg nej sawv daws tau saib ib txhia lawv kuj xav xav pom peb zos Xam Luam thiab yom. Ces kuv tsom nej saib na. No yog peb lub tsev, ntawm no yog lub tsev loj. Ua ntev ntev los twb xeb xeb heev na. Los nag los xaub xaub nag kawg nkaus li thiab. No yog kuv tus nyuam ntxhais hlob, thauj tus no tuaj thiab, thauj tus tom no thiab, tseem ev ib tug thiab mas. Tuaj txog puag nram no ces sab tiag tiag lawm, mob pob tw tag na. Es me nyuam thiab ces me nyuam nyob xub ntiag ces mob duav tag. Peb lub zos zoo li no. Ib pliag kuv mam li tsom kom pom peb lub zos kom tag na, tab sis kuv tsis tau khoom ces cia kuv mus saib nyuj los, kuv mam li los nyob pem hauv zos tsom nej saib na. Zoo li no xwb os peb lub zos na. Txhob tsuj am na. Kuv tus me tub tas thauj nws tuaj, nws nyob pem caj dab ces nws pw ces nws tsaug zog na, tsaug zog ces tuaj ces peb tuaj peb tsis nres tuaj txog nws hais nws ib sab khau pawv, suav ib sab, ib sab khau pawv, sab khau ntawd poob qhov twg li na. Ib chim peb rov qab mus tsev peb mam li saib taug kev mus seb puas poob raws kev. Suav ib sab. Nim no yog kuv niam tus maum npua. Rov qab muaj ib plab me nyuam twb los yug na. Tus nram no yog nyab haj dab tub nkawd tus me nyuam nkauj npua. Ntawm no yog tus txiv ntxawm, tus txiv ntxawm ntxawg kuv txiv cov kwv tij tub ntxawg lub tsev na. Los saib peb lub tsev dua, los saib kuv me lawv lub tsev los yog peb lub os. Coj peb nkag mus saib hauv seb zoo cas. Lub xiav xiav ntawm no ces yog tus niam ntxawm lub na. Niam ntxawm tus txiv ntxawm nkawd lub. Ho lub nyob no pom nram tsob txiv tsob thoj nrad, nrad no ces yog lub tus niam ntxawm lub thiab. Peb nyob teb chaws lub no ti ti na, ti ti li no tej no ces poob qab tsag tas li os. No yog tus nyab thiab kuv tus mam, nyob rau nyab pab puag. Zoo no xwb os peb lub tsev na. Peb tseem ua tej txee dej no, cov Hmoob xeeb thaum ub na, txab pawg lug sab pem no. Ho sab tom no yog lub tsev loj, no yog no nkag tom lub tsev loj na, lub tsev loj ces nqaim nqaim me me li no xwb thiab. Sab tom no muaj ib lub txaj, ib lub txaj nyob rau ntawm qhov no, tsis tau xov no, ib lub ntawm qhov no peb thaiv ntaub rau xwb os. Li ntawd ib chim mus tim teb mam thaij nej saib dua na. Tam sim no ces peb tuaj, tab sis mas kev nce toj dhau, peb av xam tuaj, peb peb leeg peb laj xam tuaj, tab sis mas sab dhau, cov phooj ywg tham tsis tau li os. Tab sis mas kev nce toj dhau ces kuv nqis na. Nim saib saib, ntxhab ntxhab, nrau ntais puag hauv kwj ha, ntxhab tiag tiag. Kwv tij cov loj loj, kuv es kuv loj loj ces ntxiv rau dab tub nyab nkawd ces sab tiag tiag. Lub tsev nyuj ntawm peb tuaj ua, ntawm peb tuaj lawv lub tsev nyuj zoo no. Ntawm lub pob zeb no yuav pub ntsev nyuj noj. Sab tiag tiag. Sab tiag. Nyuj nkag lawv hauv los. Nyuj los yog cua loj xwb tab sis mas puas muaj ib tug nyuj siab mus ko. Ntshe cua loj. Es cov niag ntsia, thaum ntsia lub tsev ko twb plam tag, ces nws ho tsis. Sawv ntuj kub thiab. Peb viv ncaus tuaj tso nyuj nrog kuv txiv dab tub lawm, ces tais dawb es tus hlob kuv muaj plaub tug nyuj, ho tus niam laus nrab hlob tus hlob hlob ntawd ces muaj peb tug na, tus maum twb muaj me nyuam lawm pob tus maum. Wb ces wb muaj plaub tug, ho dab tub thiab kuv txiv lawv ces lawv muaj ob tug. Dab tub tus maum es wb muaj dab tub tab tom ib plab me nyuam yuav los yug rau lub 3 hlis no. Wb muaj lej ib tug nyuj rau dab laug thiab dab laug nkawd, ces nkawd ho mus yuav laj ib tug heev los ntxiv ces nkawd ob tug. Ces yog tias nkawd tus maum wb muab rau nkawd yug ces nkawd tau peb tug thiab na. Xyoo no peb tseem tuaj muab tej no luaj tsev zaub nyuj kom peb cov nyuj thiaj tau zaub noj. Cas ntsiag to tsis pom ib tug nyuj los nyab. Nyuj pais hauv twb tas li ua yom. Thaum ntawd peb tuaj ua tsev nyuj no mas sab tiag, kuv muaj ib plab me nyuam es twb 8 hli. Peb tuaj ua lub tsev no peb kwv cov ntoo no puag tim koog hav zoov puag tid, tim koog hav zoov nyob no ntsia pom ntsuab puag tid nce toj los mas sab tiag tiag. Ces peb thiaj tuaj ua lub tsev nyuj no na. Hawj hawj hawj, lawv peb cov nyuj qus qus xwb nyob puag tim ciaj kaum no xwb. Es kuv twb txhom niag maum dawb nyob puag tim no, niag maum dawb dawb tim no, hlais nws txoj hlua tswb tab sis mas nws qus dhau, nws los tsis ti peb thiab, xyov cas txhom tau li os. No ces peb rov qab los tsev na cov phooj ywg, thov txim ntau ntau kuv thiaj tsis tau thaum peb mus saib nyuj maj maj thiab tsis muaj leej twg tsom koob rau kuv ces cov nyuj qus li. Mus muab ntsev pub nyuj thiab pleev kab dij duaj me ntsis rau nyuj thiab kuv hla laib kuv tus maum dawb txoj hlua tswb ces peb rov qab los los. Es los txog tus dej no hais thaij laib me ntsis nej saib xwb os. Tus dej no hla no rau sab tid ces mam mus puag tim peb cov teb zaub nyuj, puag tim peb lub tshav nyuj peb tso nyuj na. Tus dej no mas tsawg tsawg zoo nkauj kawg nkaus li os. No ces peb los ze zos los cov phooj ywg txhua leej txhua tus, cov nej los saib lub sij hawm no na yom. Es kuv yuav tsom me ntsis nej saib hais tias peb los ze zos no peb los zoo cas na, thiab ntu kev no los kuj tiaj kuj zoo lawm thiab ces kuv thiaj li tsom rau peb saib os. Kuv yog tus zaum nram qab ces tsis pom kuv os, tab sis mas kuv yuav tsom rau peb sawv daws tau saib hais tias hnub no dab tub thiab nyab peb mus saib nyuj peb ho mus zoo cas na. Thaum peb pib mus txoj kev nce ncaim rau pem tshav nyuj ces txoj kev ntawd phem phem tas zog. Tej qho zoo kuj zoo, tej qho phem los phem phem, nce nce toj laub lug ces nce ntshai ces peb laj xam ces kuv tsis tau luag tuav xov tooj tsom peb saib na, ces kuv thiaj li tsis tsom rau peb saib os. Es zaum no peb twb los ze ze ntawm qaum zos lawm, kev tus tus kev tiaj tiaj li no ces kuv tsom rau cov phooj ywg txhua tus nej ho los saib lub sij hawm no kom nej tau pom na. Yog txog ntua tsev lawm. Nyab no tus kiag ntav mas. saib kuv tus mab ab ntshe kuv tus mab ab tshaib plab os. Tau mus nchos ib ce tsam peb muab zuam kov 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 nyuj li. Mas na, neb txhob txog puab na, es xaj ne. Es xaj, koj puas nco me os? Ua, ntawm koj yog dab tsi? Cas koj ceb muag na? Ntxhais, cas koj me noob me, koj tau sawv. Noob me tsaug zog niam. Quaj quaj heev. Es nej tsis hu xov tooj peb, kuv twb tias quaj hu. Nws sawv los nws sawv nws kuv twb muab mis nws noj. Ntawm no yog kuv me, kuv me mob, kuv me nyuam qhuav zoo tsis muaj zog li. Tuaj txog tso me nyuam kuv me zov, tsis tau muaj zog tsis tau zoo heev na. Ntawm no yog kuv phob, phob Cuam Nqeeb os lawv, Cuam Nqeeb coj hloov peb tsev mos. Me yog kuv phob nkawd twb laus laus cov phooj ywg txhua tus. Yog sab tiag tiag li os cov phooj ywg. Nej paub tias kuv muaj siab tiag na, kuv xav mas khiav puag nram tsev tuaj nto plaws pem no. No ces qaum zos, qaum zos sis mas no yog kuv thaij rau sab tim kev tsheb loj. No yog peb lub zos saum roob, thov txim os kuv khiav tuaj deb dhau kuv txog siav dhau. Tam sim no ces twb 4 moos ces kuv yuav rov qab mus tsev yom. Ces kuv maj maj tag zog sis mas kuv kuj xav tias tsam nej ho tsis pom ces yuav tau maj npaum cas tau khiav tuaj thaij. Ces khiav ceev dhau, khiav ceev dhau ces txog siav plawv ces dhia tib toog tib toog li. Ntawm no yog pem hauv zos yuav pais zaj rau puag pem xeev na, pem Moos Khu na. Txoj kev ya, txoj kev tsheb loj mus rau sab Vias Cas no. Hauv no ces yog saum peb lub zos saum roob. No ces yog kawg nkaus pem peb qaum zos na, lub tsev no yog lub tsev kawg nkaus puag saum qaum zos twb nyob yuav ntau hauv roob saum no. Ces kuv khiav puag nram peb tsev tuaj deb tiag li lawm. Nej paub na, twb kuv muaj siab dhau kuv thiaj khiav tuaj thaij nej. Tam sim no lig kuv yuav mus tsev, kuv coj me nyuam coob coob thiab ces peb mam tsav tsheb ces ntshe peb mus txog tsev tsaus ntuj na. Tab sis mas kav liam, tsis muaj leej twg zov tsev ces tsis laib pw yuav tau rov qab mus tsev os. Qhov nej pom txoj kev liab liab tim ib lub hoo hias tim no yom, ces yog txoj ncauj ke tuaj hauv kev tsheb tuaj saum peb zos na. Tuaj puag hauv no ces mam nce tim lub roob tim lub hoo hias tim no mam nqis ib lwm los rau tim peb lub zos no. Lawv peb lub zos Xa Luam mas nyob tau kho siab tiag tiag li os, tuaj txog no mas nco nco xwb, nco txog yav tag, tseem yog hluas nkauj tseem nyob lub zos no na. Tam sim no mus yuav txiv ces ntev ntev mas tau tuaj ib zaug xwb os. Sab tim qhov nej pom cov tsev dawb vog nyob ib koog puag tim lub me nyuam kwj ha me ais tid ces yog txoj kev tsheb loj thiab na, kev tsheb loj kev pais Vias Cas na. Sab tim yog nram qab zog los. Nyob saum peb lub zos no ces ntsia pom txhia qhov chaw na, pom roob hav mas du lug puag tim tej xwb os. Nyob saum no ntsia pom lub roob Phwv Npiab lawv hais na. Tiam sis mas hnub no, xiam dai hnub no pos pos huab yom, pos pos huab ces kuv thaij tsis pom lub roob Phwv Npiab nej saib na. Yog txhob pos huab ces kuv yuav qhia nej hais tias lub roob Phwv Npiab yog lub twg na. Lawv nyob saum peb lub zos no mas saib pom txhua txhua qhov chaw li os. Thaum kuv nyuam qhuav pais yuav txiv na es kuv mus txog peb lub zos, peb nyob roob hav nti tag tsis pom qhov twg, tawm qhov rooj ces pom lub roob sab tid nti yus hab yom, mas kho kho siab hab. Tiam sis mus nyob nyob zog no kuj sim lawm. Ua tsi? Luaj teb tag los? Es nej yuav muab teb qhov twg na? Ua tim cov teb ua nyuj tid. Twb pib luaj los tseem mus pib luaj ha. Muab aws kav liam mas no, no yog tus phauj tab sis mas nws tsis muaj txiv os, yog leej twg nyiam ces hu tau nws na. Phauj Zuag, koj muaj npawb xov tooj? Qhia koj tus npawb kuv ho. Peb mus tawm lawv tsev. Es cas kuv ho pom no nej cov niag tsev nyob ua ke thaum koj tseem yuav yawg laus koj yeeb ntawd cov niag tsev pem kwj ha cas kuv muab rhuav tag lawv khiav mus nyob qhov twg na? Ua, es lawv twb khiav mus nyob tod thaum twg a? Es lawv yuav lab av tod los yog cas los? Lawv yuav lab av tod los yog cas? Yog lub tsev no yog lub txiv Kuam nkawd lub na. Lub nkawd ua dua tshiab os, nkawd ua lub tsev zoo no kawg xev yog peb hoob os. Phauj Zuag, txiv Kuam nkawd lub tsev no puas yog xev peb hoob ne? Xev ob hoob yom, ob hoob tab sis txaj sab hauv no muaj plaub lub txaj tiam. Ua nkawd twb yuav twb yeej los siv tib si os yom. No yog nws tus npawb xov tooj, leej twg nyiam nws ces hu tau los, zaum no nws tsis muaj txiv lawm na. No yawg laus koj yeeb nram qab los? Naj Yab es mus puas deb los no Naj Yab? Yog sawv ntxov los no ces los txog kuj npaum 1 moos thiab. Es nws puas coj ob tug nyuam pais? Neb muaj tsawg tus me nyuam ne phauj Zuag, kuv tsis nco qab. Peb tug tab sis mas nws tsis kam li ces nws muab coj du lug pais. Koj tsis laib ib tug li? Kuv tsis laib. Laib kom nws muab niag ntxhais rau kuv no ces nws ho tias nws tsis kam thiab. Es yog kuv coj me nyuam mus yuav txiv tshiab ces nws coj nws cov me nyuam mus rau luag tej cem xwb. Tuaj nws txoj xav ntawd nws tseem muab yus neej rhuav yom. Txoj xav ntawd mas yus ib niam txiv yuav tsum sib hlub kom tej me tub me nyuam muaj niam muaj txiv os. Ntxov txoj xav ntawd ces lub neej twb tsis puas thiab tab sis mas ntshe tam no mas xav txog es lig lig. Yog, es nws coj nws peb tug nyuam du lug nrad los yog ntawd? Ob tug ntxhais ib tug tub los? Ob niag tub ib niag ntxhais. Ob niag tub ib niag ntxhais, niag hlob hlob niag ntxhais yom? Tab sis mas zoo nkaus li ho coj peb niag nyuam mus ntxiv nrog niam yau thiab, niam yau nyob ib lub niag nyuam tsev tab laj luaj kuv niam lawv niag tsev mov ko thiab. Zoo nkaus li lawv kuj tsis sib haum li, nws kuj ua lub neej tsaus ntuj thiab. Kav liam, cia kom zoo ntawd thiaj paub txiv neej siab phem yom. Lawv na, txiv neej siab phem, cia kom zoo no thiaj paub yus tus me niam nkauj txhav qaib yus tsis hlub na. Ces cov phauj kuj tias yog kuv hlub txog nws thiab ces kom kuv rov qab mus nrhiav nws tus npawb hu rau nws, lawv nim hlub nws no, tab sis mas kuv tias yog nws txawj xav ntawd ces lub neej twb tsis puas, kav liam cia nws quaj nws ib ntus tso na. Yog es pog lawv pab tsis tag pog txiv Kuam lawv? Nyab nkawd nyob tim teb, ho kuv niam thiab nyab Yias thiab nyab Tsab Huas lawv pais nrog Hmoob nab pas luaj teb Naj Xeem na. Ua zog. Ib hnub yog 85, lawv ua tshais thiab ua su yus noj si. Ntawd mas nyaj siab kawg nkaus yom, tab sis mas kub dhau nkaus nrad. Kub dhau thiab tau lawv ho ntiav siab ntawd na yom. Kuv twb mus nrog lawv luaj tau ob hnub. Koj nyuam qhuav los no. Tab sis mas hnub no kuv thiaj tsis pais xwb. Es lawv tuaj tos yus tas li los yog pais pw nrad? Lawv cov tsheb loj nram nab pas tsis tuaj ces lawv ntiav cov pem no thauj pais no ces hnub tom qab ces peb kuj yog 33 leeg. Thawj hnub peb 33 leeg, hnub tom qab ces yog peb 35. Tab sis luaj lawv cov teb tas ntau kawg. Ntshe zaum no cas tsis nco qab nkees twb tsaus ntuj. Yog. Tab sis mas hnub thib ob peb mus luaj lawv tsis tshua xiav yom. Es lawv cia ntov tsawb los ntaus ib niag poj niam tom no haub cia xab laus thiab ces lawv ib nrab cia los tav su. Es kuv tsis paub no neb txiv yawg puas muaj coob tus poj niam, cas nws cov tub ho nrauj poj niam na? Peb tug poj niam. Peb tug poj niam ntag. Ces peb niam pog tam sim no ces yog niam nrab xwb. Ntawd ces ua yam lawv hais yoog noob yom. Niam loj, niam yau nrauj tag ces tshuav niam nrab. Kav liam mas phauj Zuag, hlub nej cov niam tub kawg li tsis xav pub kom neeg pua tsis ces nej txiv neej ne phim txom nyem xwb. Thaum txom nyem ces yus nrog lawv nyob tau, thaum muaj ces lawv nrog yus nyob tsis tau, lawv xav mus yuav mus nrhiav ib tug tshiab sis ua yam kuv hais pom xeeb mus xav mus yuav tus tshiab tag mus ntawd cas tsis mus yuav ib tug me nyuam hluas nkauj nyuam qhuav hlob muaj 13 14 xyoo tsim nyog cas mus yuav ib niag poj nrauj poj ntsuam plab twb txaij tag yus thiab yom. Thiaj li lim hiam tau tiag rau yus yom. Muaj me nyuam ces cia nrog nws nyob no tab sis mas kuv ho xav tias tsam yus tsis txawj ua lawv tus niam loj thiab nws ua txiv los nws tsis txawj coj thiab no ces kuv thiaj txiav txim siab nrauj na. Kav liam li no los kuj yog qhov zoo phauj Zuag, koj paub tias kuv los kuv twb tsis nyiam kev ua niam loj niam yau thiab, nws yuav tau ib tug los yus cas xav nrog nws nyob, yus cas ua neej sov siab na, nrog nws nyob ces caum ib yam li yus tsis muaj txiv thiab. Zoo nraug tsaus ntuj ces sib tw mus zov vij vij ntug cub ntsia lawv, cog li txiv tag. Poj niam no ces tsawg tsawg leej xwb, cov niam loj niam yau nyob tau ua ke tsawg leej xwb, zoo yam yus no yus tsis xav nyob ua ke niam loj niam yau li, yog nws coj ib tug tshiab los ces yus yeej xum tawm xwb phauj Zuag. Ces nws yeej pom tsis zoo ces yus xum mus na yom. Nyob tau ua ke kawg tab sis txawj coj los ntshe kuv tsis nyob li, xu siab dhau. Tus txiv txawj coj no ces niam loj txawm phem npaum cas los tus txiv los txwv tu nrho, ho niam yau txawm phem npaum cas tus txiv los txwv tu nrho no ces ho coj ncaj nrab no ces ho zoo na, ho yog tias ib tug phem ib tug zoo es nws pheej mus qhuas tus phem ntawd tas li heev no ces tsis muaj peb hnub zoo li ces. Phauj Zuag, kuv xav nrog nej tham tab sis mas kuv rov qab mus tsev, tam sim no lig ntshe kuv tau mus tsev os. Lwm zaus kuv tuaj kuv mam li. Yog wb tuaj txog lig lig os, no no ces pem peb tsis paub nram no zoo cas tab sis mas thaum wb tuaj txog pem daum cua pem pom hnub tawm tab sis peb ces ib tag kis los ntawd ces pom huab niab ces huab nkag ti nkaus av ces peb twb nyob nyob txog ntua 9 moos tawm peb tuaj, peb tuaj txog no ces twb yog 11 moos tawm, tuaj txog 12 moos. Tuaj txog tav su, noj su tas peb mam li mus tim teb, peb mus saib nyuj tim teb los ces nyuam qhuav los txog ntua no hais tias yuav rov qab mus tsev thiab tsis muaj ib tug nyob pem tsev rov qab mus tsev ne kuv maj maj. Twb yog lawv ib txhia lawv xav pom peb lub zos Xa Luam no kuv thiaj los tsom, tsom na ntsib koj pom koj ntawm no thiaj los nrog koj tham. Lwm zaus kuv tuaj mas tuaj nrog koj tham kom ntev zog no, koj tham tsis tau txaus los tab sis mas maj dhau os. Xav xav ntev ntev mas tuaj txog zog xav pub ib hmo tab sis mas tsis muaj ib tug zov tsev pem tsev, wb maj ces kuv coj kuv peb tug me nyuam ces tsav tsheb los tsav maj mam, nyuab nyuab rau kuv kawg li. No no cua loj nyuab kawg. Tsis ib tug xwb ntiag, ib tug pem caj dab, ib tug nram pob tw no ces ntshe peb yuav pais sij no, sij no los twb pawv hnub tag li os, twb rov qab pom huab dua no ntshe peb mus ntshe yuav no heev thiab. Li ntawd ces ua tsaug koj tus npawb xov tooj es kuv pais, lwm zaus kuv tuaj kuv mam tuaj nrog koj tham os, maj dhau es tham ces tham tsis tau txaus, tham tsis tau tag li sis mas tos tsis tau li os. Koj tus npawb ntawd hu puas laib, hu laib los yog npawb nev? Hu laib. Tab sis hu los yeej hu tau thiab yom. Tsis tas laus thiab, yog koj maj dhau thiab kuv los maj dhau tos tsis tau koj hnav khaub ncaws li. Li ntawd yog pais os na. Tsis ua tsi, tuaj saib kuv thiab. Yog kuv qhia tsis nej na, qhia tsis nej no yog lub txhab puag thaum kuv thiab kuv tus niam laus wb tseem ua hluas nkauj nyob na. Ces lub txhab no ces kuv txiv kwm cov ncej no puag tim teb los. Cov ncej no coj puag tim teb, tim qhov peb mus saib nyuj deb deb, mus no rau tim yog mus ko taw ces mus thaj tsam li 2 xuab moos thiab txog. Ces lub txhab no yog lub thaum kuv tus niam laus wb tseem ua hluas nkauj nyob lawm, nej saib xyoo no nws tseem nyob na. Tej tau ncej tseem khov kho xwb tab sis mas cov nruab puas tag thiab cov nqeeb saum no lwj tag na. Thaum ub wb ua teb, thoj nplej los txog ces wb yeej niaj xyoo los muab lub txhab no pua thiab hliv nplej rau hauv no tas li mas lub qhov rooj me aiv mas thaum twg yus yawm nplej tawm mus xim mas yawm nyuab nyuab, ho thaum yus coj nplej coj hliv rau hauv no los yeej nyuab kawg na. Ces siab siab tas zog kuv txiv ua lab ib tug ntaiv ntoo rau wb nce. Kuv tseem nco muaj ib zaug na, es kuv niam teeb cov tsev qaib los ntawm qhov no, es kuv tuaj, kuv tus poj qaib puag qe, es ntuj los nag es kuv nqa niag ntaiv tuaj tuam qhov no es kuv mus xauj kuv tus poj qaib nag niag ntaiv npleem es kuv poob puag saum no los ti nkaus qhov no. Ntawm kuv sab pob tw mob tiag tiag thiab kuv los av tag li os. Nco lub neej no tiag li lawm. Sib ntsib dua peb mus tsev los. Npais na, thaj tsis tau thaum peb pib mus coj me nyuam, qhia nej tias peb mus tsev tam sim no los.